Itan ti oras nga inak ipapanaw dita sidong mo anak kairwamak ja kumakayat adungten kastoy agundaway di ka nagsangsangit agpakadakon ayat ko ja kayat ang makita nga lumlumdaan ka tati papanaw ko lagit mo't balunak iti lugar a papanak siksikan tulad ta di ka nagsangsangit agpakadakon ayat ko kastan biag ko agsingsingpet kanto no awanak ton dita si bahi mo sapay kumaha panaypayan kakragsa umanay alagipem inton kailiw na kastan biag ko agsingsingpet kanto no awanak ton dita si bahay mo sapay kumaha panaypayan katragsak umanay alagipem inton kailiw na numan pa'y madayo ak dita sidong mo lagi pa makanayon si katikay kay suna ngayat ti biyag ko alakas tan biyag ko agsimsimpat ka nga rod kat di nakliplipatan inggat tong palman dita biyag mo ja kayat makita nga lumlumdang ka tati papanaw ko lagit mo't balunak iti lugar papanak siksikan tulad ta di ka nagsangsangit agpakadakon ayat ko kastan biag ko agsingsingpet kanto no awanak ton dita si bayi mo sapay kumaha panaypayan katragsak umanay alagipem inton kailiw na kastan biag ko agsingsingpet kanto no awanak ton dita si bay mo sapay kumaha panaypayan katragsak umanay alagipem inton kailiw na umanay alagipem